Jani ngicén picen. Uduh. Cening Sang Jaya Idéwa, ané jani bapa mapaica kapining cening. Gatra sané mautami. Sané uningayang bapa kadi mangkin, boya wénten tios korti sané dahat utama pisan. Mangda Idéwa miarsa. Dumugi Idéwa mangda sida becik-becik miragi buat kortin bapané di buka jani cening. Ené gatra pawisik suci. Puniki wénten orti utawi gatra pawisik sané dahat becik pisan cening. Saking Sang Hyang Brahma Kawi. Ring antuk kawéntenan suécan Ida Sang Hyang Brahma Kawi punika orti sané baosang bapa. Sang Hyang Siwa. Sané luhur. Sané wénten tios wantah Ida Hyang Siwa punika sané pinih luhur uningayang bapa. Ledang Ida ring Déwa. Duaning pawisik Ida tan wénten tios, wantah kasuécan Ida Hyang Siwa kapining ragan Ida. Micaya sané kaabdi. Nah, ané jani sandang patut Idéwa atur ngayang kapining bapa napi, napi sané sida kauratiang cening. Ring punika Déwa. Inggih. Ané mangkin wénten pikedeh pisarat Ida Hyang Indra utawi Hyang Siwa, mangda sida I Déwa nguningayang tetuek I Déwa.